mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es-salatu ves-selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis-salihin. Rabbi yessir ve la tuassir ve temmim bil hayr. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz cemaat, ürmetli musulmanlar. Bugün qısmet olsa bir on, on beş daqqa vaaz olacaq, ondan soñ ulu şehidimiz Noman Çelebicihan adına bir ruhuna ve umumen şehitlerimizniñ, keçmişlerimizniñ ruhuna bir Yasin oqup bağışlaycaqmız, inşallah. Ne içün bunıñ aqqında bir vaaz etmekni uyğun olacağını tüşündik? Başta bir Noman Çelebicihan bizim birinci müftimizdir. Qırım musulmanlarınıñ sayladığı em Qırım, em Polşa, em Beyaz Rusiye, yani Belorusiya, em de Litva topraqlarınıñ müftisi olaraq saylanğandır 1917 senede. Ondan soñ Qırım ükümetiniñ başı olaraq lâyıq körülgendir. Bundan da ğayrı, adalet naziri olaraq de vazife körgendir şu ükümette ve eñ soñunda da şu musulman halqı içün, qardaşları içün insanlar mında ür, serbest, aq-uquqlarını elde etip yaşasınlar dep, öz dinlerini raat kütsünler dep, ezanlar oqulsın, camiler qurulsın, namazlar qılınsın dep öz canını feda etken bir insanımızdır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Estaizu billah, Vellezine ca'u min ba'dihim yekulune Rabbena ğfir lena ve li ihvanenellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu Rabbena inneke raufur rahim. Sadakallahul azim. O, daa soñra kelgen musulmanlar öyle bir musulmanlardır ki, onlar evelden kelip keçken musulman qardaşları içün şöyle dua eterler, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde, Rabbana ğfir lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. Allahım, Sen em bizlerni, em de bizden evel keçken musulman qardaşlarımıznı afu eyle, günahlarını bağışla. Ve lâ tec'al fî kulûbina ğillen, ve bizim yüreklerimizde bir menfiy duyğu bıraqma, lillezîne âmenû, iman etkenlerge qarşı bir nefret, sevmemezlik, duşmanlıq kibi menfiy duyğular bizim yüregimizde musulman qardaşlarımızğa, iman etkenlerge qarşı bıraqma. Yani böyle menfiy duyğulardan yüreklerimizni temizle. Rabbana inneke raufur rahim, Ey Allahım, ey Rabbimiz, Sen çoq bağışlayıcı ve pek merametlisiñ. Dep dua eterler, dey Allahu Teala. Baqıñız, demek ki, Rabbimiz Quran-ı Kerimde bizlerge evvelden yaşağan musulman qardaşlarımıznı yahşılıqnen añmağa emir buyura ve atta nasıl dua etecegimizni bile bizlerge Allahu Teala Quran-ı Kerimde ögrete. Bundan da ğayrı, şu duada biz şunı ögrenemiz ki, keçmişte kelip keçken musulmanlarğa qarşı yürekte bir kin-nefret dayın menfiy duyğular taşımaq bu musulmanğa yaraşmaz. Çünki duada Allahu Teala bizlerge bunı da istemekni ögrete. İşte, Nasıl ki, keçmişlerimizni hayırnen añmaq vazifemiz ise, olarğa dua etmek Quran-ı Kerimde bizlerge ögretile ise, Ve olarğa qarşı yüregimizde bir menfiy şeyler olmamaq kerek olğanını bizlerge tenbiyelene ise, işte biz de şeidimiz ve birinci müftimiz Noman Çelebicihannı añmaqnı özümizge bir vazife olaraq bilemiz. Bu birinciden. Ekinciden ise, bizler daima milletniñ ögünde olğan ve büyüklerimizni añmaq kerekmiz ki, em özümiz bilgilerimizni tazeleyik, em de kelecek nesiller şu milletniñ qaramanlarını bilsinler ve özüniñ halqınen, milletinen, şu Qırımda yaşağan musulmanlarınen ğururlansınlar, öz tarihınen, keçmişinen ğururlansınlar, iftihar etsinler. Çünki men baqam ki, şu Qırımda yaşağan bizim qırımtatar halqı olsun, yani umumen musulmanlar olsun, musulmanlar degende zaten Qırımda qırımtatar halqı aqılğa kelir, çünki %90-ı qırımtatar halqıdır. Bir kompleks bardır, bir aşağılıq kompleksi. Bilmem, öz tilinde laf etmege utanır, yaki belkim özüniñ musulman olğanını körsetmege utanır. Özüniñ, yani qısqaca aytacaq olsaq, milliy ve diniy mensubiyetinden, prinadlejnostinden, bir parça çekingenlik sezile, hususan yaş nesilde. Bundan vazgeçmek kerek. Aksine, biz musulman olğanımıznen biz iftihar etmek kerekmiz, ğururlanmaq kerekmiz. Ve musulman olaraq biz bu yerniñ tamır halqı olğanımıznen de ğururlanmaq kerekmiz. Biz bu yerniñ saibi olaraq başımız böyle köterilgen vaziyette, köksümiz açıq şekilde şu topraqta cürmek kerekmiz. Bizler, elhamdülilâ, musulmanmız. İşte, bizim şanlı bir tarihımız ve keçmişimiz bar. Şu halqın ecdatları İslam dinine, şu insanlarnıñ aq-uquqına, adaletine büyük hızmetler yapqandırlar bizim atalarımız. İslamnı ta Kavkazlarğa qadar alıp barğandırlar. Onıñ içün bizim çoq büyüklerimiz bar, olarnıñ Allah yolunda yapqan çoq hızmetleri bar, çoq fedakâr insanlarımız bar ve biz olarnı tanığanımız taqdirde biz öz tarihımız, öz halqımız, öz milletimiznen ve özümizniñ musulman oluşımıznen o vaqıt ğururlanamız, yüregimiz köterilir, ruhlanamız. Bunıñ içün de biz bunı bilmek kerekmiz. Numan Çelebicihanğa kelgende, ruhu şad olsun, bazı onıñ bazı hususiyetleri aqqında aytmağa isteyim ki, menim içün böyle pek meraqlı kelgen bazı hususiyetler bar. Em müfti olğanı, em de ükümet reisi olğanı bizlerge şunı körsete ki, İslamda böyle din-dünya degen bir ayıruv yoq. Bir musulman, o em dinini küter, em de dünyasını yaşar ve em dinde, em de dünyada eñ üst seviyege çıqmaq içün areket eter. Yani böyle din adamı dünyağa qarışmaz, yaki bir siyasetçi dinnen oğraşmaz, dinden uzaq turar degen añlayış bizim dinimizde yoq. Bu daa çoq Ğarptan kelgen, yani Zapattan kelgen ve daa çoq hristian dünyasına ait olğan bir din añlayışıdır. İslamda öyle bir şey yoqtır. Quran-ı Kerimge baqqanımızda biz anda er türlü saalarnen, iqtisadiyat olsun, siyaset olsun, Ondan soñ ibadet olsun, er türlü saalarnen musulmanlarğa nasiat etilgenini, bazı printsipler qoyğanını köremiz, añlaymız. Bizim evelden berli, meselâ, devlet yolbaşçısı olğan insanlar camige kelgen, cuma namazını qıldırğanlar ve atta cuma namazını qıldırmaq devlet yolbaşçısınıñ bir vazifesi ola kelgen. Çünki bir aktual meselelerni açıqlar, insanlarğa nasiat berir, cemaat böyle yapıñız, böyle yapmañız, der. Musulmanlarnıñ toplanğan yeri de nedir? Cuma namazıdır. Bütün er kişiler mında kelir cuma namazına. İçki sofralarında toplanmaz, bilmem, başqa bir böyle kokteyllerde toplanmaz, başqa yerde. Musulman camide toplanır. Ve bütün er kişiler camige kelir ve musulmanlarnıñ yolbaşçısı de camige kelir, er kişilerge, horanta reislerine Aytacağını aytır, bergen talimatını berir, emirlerini anda insanlarğa bildirir. Tarihte öyle olıp kelgen. Vaziyet, zaman deñişkeni sebebinen ve, elbette ki, yaşağanımız devletniñ qanunları da böyle dinnen siyasetni bir-birinden ayırğanı sebebinden, elbette ki, strukturalar öyle qurulıp kelgendir. Amma, demek istedigim, o 1917 yılda bizim büyüklerimizin yapqan tedbiqatı dinimizge zıt degil, aksine, dinimizge tam doğru kelgen bir tadbiqattır. Ondan ğayrı, halqnıñ bir müfti olaraq seçtigi bir insanğa em ükümet reisi de yapması, yani başqa dünyeviy işlerini de idare etmesini oña avale etmesi, oña bermesi, bu şunı körsete ki, insanlar doğru, dürüst, adaletli, yüreginde iman olğan kişige işana. Bunı körsete. Başqa sebepten dolayı halq oña öz işlerini idare etmekni bermedi. Din adamı olğanı sebebinden insanlar oña işanç duyğanı içün dünyeviy işleriniñ yipini de oña berdiler, sen idare et, dediler. Tamam mı? Ve men bellesem, o da olarnı yalancı çıqarmağandır, olarğa ümüt bergendir ve 33 yaşında şu halqın oña bergen vazifesini becermek üzre idealları içün ayatını bile feda etkeni bizlerge bunı körsete. Bazı vaqıt, bilmem, demokratiya oğrunda areket etti yaki bir svetskiy politik edi degen qardaşlarımız ortağa çıqa ya da öyle bir fikirler beyan etile. Men şunı derim, bir insannıñ fedakârlığı Kitken yolunda yapqan fedakârlığı, fedakârlıq degeni samootverjennost, tamam mı? Onıñ iman küçüni ve samimiyligini, çin yürekliligini bizlerge körsetmektedir. Bu insanımız ise öz canını berecek qadar küçlü bir imanğa saip olğan bir kişidir. Ve men bellesem, kim ondan daa az bir fedakârlıqta buluna, ya da başqa türlü aytayım, kim Öz cürgen yolunda canını berecek qadar bir yüregi yoq ise, men bellesem, bir şey aytmağa aqqı da yoqtırdır. Çünki bir ufaq bir şeyde fedakârlıq yaki yardım istegende zar-zor cebinden elli-yüz grivna çıqarğan kişi, canını bergen kişi aqqında bir şeyler aytmağa, men bellesem, aqqı yoq, lâyıq degil. Onıñ içün er kes başqasına bir şey aytacağı vaqıt, başta bir özüne baqmalı, özüniñ yüregine baqmalı, duyğularına baqmalı ve özü ne qadar fedakârlıq yapıp olacağını bir ölçmelidir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Ve Peyğamber Efendimiz hadislerinde şeitlerni, meselâ, şu şekilde tarifley, daa çoq Peyğamber Efendimiz şeitlerni tarifley, Quran-ı Kerimde ise şeitlerge ölüler demeñiz dep aytıla. Soñ olaraq men şunı aytayım, Peyğamber Efendimiz buyura ki, kim, işte, öz toprağını qorçalamaq içün canını bergen olsa ya da elâk olğan olsa, öldürilgen olsa, o şeittir, dey. Kim öz canını qurtarmaq içün öldürilgen olsa, o şeittir, dey. Qorandasını qurtarmaq içün ki, aynı şekilde. Ve ilâhre, ve ilâhre. Meselâ, Allah yolunda kim cenk yapıp öldürilgen olsa, o da şeittir, aqiqiy manada. Bir hadislerde, meselâ, ilim ögrenmek içün çıqqan insan Allah'ın yolundadır, dep aytıla. Demek ki, biz Allah'ın yolunda olmaqnı biz meşru, yani şariat noqta-i nazardan qabul etilgen. Bir şey oğrunda küreşip canını bermek ni olaraq añlaymız. Eger de bir ilim ögrenmek içün yolğa çıqqan insan Allah'ın yolunda sayılsa, aysa yüzbiñlerce musulmannıñ aqqını qorçalamaq içün esir tüşken musulman aqqını ürriyetke qavuştırmaq içün areket etken bir insan elbette ki Allah'ın yolundadır. Onıñ içün biz oña çoq raatlıqnen şeidimiz dep aytamız ve Noman Çelebicihan öldi yaki vefat etti demek dinimizge köre doğru degildir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Ve lâ teqûlû limen yuqtelû fî sebîlillâhi emvât, Allahnıñ yolunda öldürilgenlerge öldi demeñiz, dey. Bel ehyâun velâkin lâ teş'urûn, aksine olar tiridirler, ehyâ, hayattadırlar, amma siz bunı issetmezsiñiz, lâ teş'urûn, issetmezsiñiz, dep buyura. Onıñ içün şeit etildi demek kerek, öldürildi demek doğru tüşmez. İnşallah, bizler büyüklerimizni añğanımız kibi, kelecek nesiller de, eger biz lâyıq olaraq bu yaşayışnı keçirsek, bizlerni añarlar. Daa doğrusı, bizlerniñ keçmişimizni añğanımıznı örnek alıp, olar da inşallah hayırnen bizlerni añarlar, bu da bir örnek olur. Ve bizler de keçmişte keçken büyüklerimizden Peyğamber Efendimiz başta olmaq üzre, daa soñra sahabe efendilerimiz, daa soñra alimlerimiz, büyüklerimiz, daa soñra öz milliy qaramanlarımız dan çoq ögrenecegimiz şeyler bardır ve olarıñ bu fedakârlıq, Ondan soñra vatanperverlik, milletperverlik kibi, ondan soñra cesaretlik, cesürlik kibi böyle duyğularnı örnek alırmız. Bütün insaniyetlikke hızmet etme istegini de örnek alırmız. Örnek alırmız. Men soñ olaraq bir şeyni daa aytma isteyim. Soñ dedim, bu ekinci soñ oldı. Laf etken sayın güzel şeyler aqılğa kele de paylaşmağa isteysiñ. Duamızğa keçecekmiz, inşallah. Noman Çelebicihannıñ öldürilmesiniñ sebebi, mencesine, tarihnı açıp baqsañız, musulmanlar arasında meydanğa kelgen ayrılıq olğanına qanaat ketirdim. Eñ soñ olaraq olar bir şeyge qarar berirler ve Noman Çelebicihan em müfti olaraq, em de ükümetniñ başı olaraq der ki, Şu bir siyasiy ev bardır. Anda bütün siyasiy temsilciler toplanğan böyle bir siyasiy ev qurulğandır mında Aqmescitte. Biz onı zapt etip almaq kerekmiz, der. Ve Qırımdaki siyasetni biz kontrol etmek kerekmiz. Bu bizim birinci adımımız bu yolda, der. Ve Qurultay toplanır ve Noman Çelebicihanğa qol tutula, tutarlar. Böyle qarar aldılar. Ondan soñ onıñ yanında daima yer alğan bir insan bar, tap Yaltadan kelir ve narazılıq körsetir Noman Çelebicihannıñ bu fikrine ve Qurultaynı bir daa toplarlar ve bunı yapmağa kerekmey dep qarar çıqarırlar. Noman Çelebicihan der ki, bu ekinci keresi Qurultay toplanmadan ögüne der ki, eger de siz Menim aytqan şeyimni yapmaz ve bir evvelki, daa bir qaç kün ögüne toplanğan ve alğan qararıñıznıñ aksine qarar alırsañız, men istifa eterim, yani boşatırım yerimni, ükümetten kiterim ve müftilikten de kiterim, dey. Ne yapsañız, yaparsıñız, dey. Amma Qurultay kene de öz yolbaşçısını diñlemeden aksine qarar alır. Ve bu sebepten em bu qurtuluş areketine bir çatlaq meydanğa kelir. Ve mından, bu zayıflıqtan faydalanıp, şu Qurultay başta olmaq üzre öz reisine qol tutmağanından ve zayıflıq meydanğa kelgenden faydalanıp, bazı duşman küçler onı tutuqlar, apishanege qoyar ve bir ay soñ öldürtir. Baqıñız, mından eki şeyni ögrenemiz. Men dedim ki, büyüklerimizniñ areketinden eki şey ögrenemiz. Bir, itaatkârlıq mutlaqa olmaq kerek. Reiske itaatkârlıq farzdır. Eki, itaatkârlıq olmağanı sebebinden şu insan öldürildi, elâk oldı. Bu büyük bir ibrettir. Çünki cemaat ayrıldı, zayıflıq keldi ve bizim yolbaşçımız bunı. ayatınen ödedi, daa doğrusı qurban etildi. Amma qalğan bazıları Türkiye olsun başqa memleketlerge qaçıp kitti ve anda yaşamağa devam etti. Belkim qaçıp kitme, ketti demek de doğru degil. Ağır ifade qullandım. Tamam mı? Öz canlarını qurtarıp anda köçti demek belkim daa doğru olur. Daa doğru olur, daa yumşaq olur. Amma vaziyet şu ki, bu adam ketti, amma başqaları qaldı ve yaşamağa devam etti. Mında men bellesem bizlerge çoq ibretler bardır. Birlik-beraberligimizni daima muafaza eteyik demege isteyim. Çünki duşman bu çatlaqtan faydalanıp içimizge kirip, ondan soñ bütün işimizni boza ve iç kimse bundan kâr almadı, körgenimizday, ve 1944-nen bu neticelendi. Allahu Teala epimizge tarihnı güzel ögrenip, ibretler alıp, bir-birimizge ürmet etip, birlik-beraberlikni muafaza etip yaşamaqlar qısmet eylesin, inşallah.